Guys, welcome back to another video. Norok naimanane bini vlog no ang kok sai tongphaio. Ani vlog o bo kok sanai. Bo chwng sokpaijak tabuk. Challenge video bo nong nungnai. Bo bai collab ma khaio, aboni bagwi ani channel no bo subscribe khai ridi. Bini aro jak ang kha. Link description no manani bini tola o. Nini channel ni bagwi kok sari hai. Ani channel dori 10K. Iskmano ang West Front hoi 10K hin saman tabuk 10K wngya kho. Pra ko giveaway khainai. Hingkai tabuk chwng khlai tongo tuition no. Hingkai norokno phunuknai teibo challenge video rok. Nai tongni. Tam saka khna khna ble. Ani channel lo khai suru 500 subscriber pan kare ridi, thok kare ridi. 500 jiskmano. Ani pore motamoti wngnai, mane motamoti pho regular tebo thangana. Norok naimanani chwng tabuk tuition thangwi tongo. Sir ni oro biology porna bagwi. Singkhe camera rok bo bini se hamjaya ba. Bini bai ma khaio ta. Follow rok khaidi Insta rogo. Link rok di nai bini bo hingkai ani bo follow khaidi. Waisa million rok kari ridi. Dei, hit saka bole. Kaisa video no waisa no chini million kana jak khe ridi. Gai pore khai chwng Tiprasa rok jotono wngko million rok kari khai ba hamkrai ni bagwi no norok bo chwngno support khaidi.